Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sahabatnya Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, dawuh sapa Kanjeng Nabi, rupane dawuh, "La tabda'ul yahuda wan nasara bis salam. Wa idza laqitum ahadahum fi tariq fattaruhu ila adyaqihi." La tabda'u, ojo ngawiti sapa sira kabeh. La tabda'u, ojo ngawiti sapa sira kabeh, al-yahuda, ing wong Yahudi, wan nasara, lan wong Nasrani. Ojo ngawiti bis salami, kelawan uluk salam. Wa idza laqitum, lan ari kalane ketemu sapa sira kabeh, ketemu ahadahum, ing salah suwijine kabeh, sinten? Yahud wan Nasara. Wa idza laqitum, lan ari kalane ketemu sapa sira kabeh, ahadahum, ing salah sijine Yahud wan Nasara, ketemu fi thariqin, ing dalem siji dalan, fattaru, mongko mbanterno sapa sira kabeh hu ing ahad. Fattaruhu, mongko mbanterno sapa sira kabeh hu ing ahad, ila adyaqihi, ing luwih sempite thariq dalan, ila adyaqihi, ing luwih sempite napa niku thariq dalan. Rawahu, nyritakaken hu ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Nika hadis tentang tata cara ketika kaula panjenengan menghadapi orang Yahud wan Nasara, ketika bertemu di satu jalan atau bertatapan, maka apa yang harus kita lakukan? Apakah harus uluk salam? Dan bagaimana cara menjawab salam mereka? Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La tabda'ul yahud wan nasara bisalam." Larangan mendahului mengatakan salam kepada Yahud wan Nasara. Haram hukumnya. La tabda'u al-yahuda wan nasara bisalam. Janganlah kalian mendahului ketika bertemu dengan mereka Yahud dan Nasara, janganlah kamu mendahului dengan uluk salam. Tidak boleh mengatakan "Assalamualaikum" kepada orang Yahud wan Nasara. "Wa idza laqitum ahadahum fi tariqin fattaruh ila adyaqih." Ketika engkau bertemu dengan salah satu mereka, Yahud wan Nasara, fi tariqin, di dalam satu jalan, fattaruh ila adyaqih, maka menghindar. Sakèra ta' salèpan. Nyarè jhâlân sakèra ta' katemmo. Mon ghi' bâdâ gang kanan otabâ kiri, soro belok kanan otabâ kiri. Jhâ' terros, sopajâ mereka ta' uluk salam. Dhâddhi, nèka adalah dalil ala tahrim ibtida'il muslim lil yahud wan nasara bis salam. Nah, nèka hadis adalah nerrangaghi tahrimi ibtida'il muslim, haramnya mendahului seorang muslim lil yahud, kepada orang Yahud, wan nasara, wan Nasrani, dan orang Nasara, tidak boleh mendahului dengan salam. Bâdâ sè adhâbu, "Aslun nahyi wa hamluhu 'alal karahah, khilafa aslihi, wa 'alaihi hamalahul agal." Hukum paling rendah, hukum paling rendah anèka haram ghellâ', coma sekedar larangan sè mengarah dâ' ka hukum makruh. Khilafa aslihi wa 'alaihi hamalahul agal. Nèka pon 'alal aqal, hukum nèka makruh. Tapè dzahabal jumhur minas salaf wal khalaf, dzahaba wa ila tahrimi dzahabal jumhuru minas salaf wal khalaf, dan mengambil hukum haram, siapa al-jumhur? Sebagian besar ulama minas salaf, dari ulama salaf wal khalaf, dan ulama yang terakhir khalaf. Termasuk bâdâ Sayyidina Abdullah ibn Abbas adhâbu, "Ila jawazi ibtida'i lahum bisalam." Bâdâ sebagian ulama, Abdullah bin Abbas pun memperbolehkan uluk salam karena ayat Al-Qur'an dengan secara umum sè èsebbhuttaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, innallaha kana ala kulli syai'in hasiba." Karena ayat nèka umum, dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Wa idza huyyitum," ketika engkau diberikan penghormatan, satu penghormatan, "bitahiyyatin," dengan satu penghormatan, "fa idza huyyitum," jika engkau mendapatkan penghormatan, "bitahiyyatin," dengan satu penghormatan, "fahayyu," balaslah penghormatan tadi itu, "bi ahsana minha," dengan yang lebih baik, "au rudduha," atau mengembalikannya, atau membalasnya, atau mengembalikannya, penghormatan tersebut, dengan sepadannya atau semisalnya. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Sè bhâghus, "bi ahsana minha." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Apapun bentuk doa, ndak, ta' harus ulu' salam neng ka'dinto. Hah? Dalam ilmu, dalam sebagian ulama ahli tafsir, "Idza huyyitum bi tahiyatin," ai idza du'iya lakum bi tulil hayati wal baqa was salamah. Ketika ada orang mendoakanmu, mandhâr sehatta, mandhâr mudah-mudahan panjang umur, sehat wal afiyah, zahir batin, panjang umur, murah rezeki, sehat wal afiyah, dijaga sakeluarga. Mon bâdâ orèng sè adu'a nga' nèka, minimal du'aaghi padâ. Oh iyâ, dhâr, iyâ padâ, mandhâr pon, mandhâr padâ lanjhâng omor, sehat. Apa lebbi bânnya', lebbi bhâghus. Mandhâr bâ'en lancar rejekkèna, bânnya' ana', bânnya' binèna, mandhâr moghâ bânnya' ana'en mon sakèra atao sa'at ngedden abâto' alaèr, èsan-èsan. Pabânnya' sakalè adu'a. Nah, sangat dianjurkan untuk napa? Untuk membalas bi tahiyyatin bi ahsana minha. Setidaknya alal aqal, au rudduha ay fad'u liman da'a lakum bidzalika, bidzalik. Yakni mendoakan sama halnya dengan apa yang telah didoakan oleh saudaramu. Dhâr sehatta, oh iyâ, padâ mandhâr sehatta. Lanjhâng omor, dhâr ta' andi' otang. Iyâ, engko' andi' otang kèya padâ. Bârâmpa bâ'na otang? Engko' bânnya' 10 juta, engko' bânnya' nengko', engko' 20, mandhâr lunassa. Akhèrra carèta curhat padâ bânnya' otang. Ditombuna mototop wis. Ya. Kancana ta' kèra nyaor, sè sèttong ta' kèra nyaor. Ta' kèra nyaor, ya. Dhâddhi wa-rowa, ya. Dhâddhi jhâ' ngabâlâ, bahkan sampèyan mon ètanya'aghi orèng, jhâ' tanya'aghi ta' saèna. Marghâna atanya'an kabhâr nèka saongghuna ta' bhâghus. Ango' langsung du'aaghi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ketemmon saompama. "Insyaallah, mandhâr lanjhâng omor, sehat. Zahir batin, mandhâr moghâ ilangaghin panyakèt, mandhâr moghâ lanjhâng." Lah, nèka lebbi bhâghus daripada sampèyan atanya kabhâr. Karena sampèyan percuma atanya kabhâr orèng, ya. Bisa apa sampèyan? Dâremma kabhâr? Aduh, tao. Ko' loyo tok sè dâreng ko' panyakètan. Iyâ, padâ lo. Ya, akhèrra padâ dâ' iyâ, nah. Dhâddhi percuma sampèyan atanya kabhâr, ya. Bânnè hanya percuma, tao saper, sampè' kèng dâri, sampè' cuma, cuma sara, tao saper la, percuma lanjhâng ghâllu cuma. Wa-rowa sampèyan atanya, la ta' ollè atanya'an kabhâr nèka. Ta' ollè, Imam Ghazali ta' ngollèyaghi sampèyan biyasa atanya'an kabhâr nèka. Bahkan beliau dhâbu, sabbhân orèng atanya kabhâr orèng terros nemmoèn kancana ghellâ' kabhâr ta' nyaman, maka wajib nempoè. Dâremma kabhâr bâ'na? Ko' bânnya' otang, Cè', dâremma, Cè'? Ya, èbâng-tabâng orèng, Cè'. Saongghuna wis apa can ko'? Karena engko' la atanya kabhâr ka bâ'na bân bânnya' otang, wis otang ka bâ'na apa can ko', engko' sè nyaora. Sanèka, sombu ètanya'aghi kabhâr. Dâremma kabhâr bâ'na? Atokar ko' bi' binè. Wis, jhâ' kobâtèr. Èkabinè engko' binèna bâ'na, bâh. Atangkèlan sè ala pola. Ya. Dhâddhi, lebbi baik sampèyan jhâ' atanya kabhâr. Ta' osa atanya'an kabhâr, percuma. Du'aaghi tok bhâi la, katemmon du'a. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Allah yuhayyik. Ya hayyabak." Nèka rèng Arab biyasana. "Allah hayyik. Allah hayyik." Semoga engkau dipanjangkan umurnya, dipanjangkan hidupnya. "Ya hayyabak, ya hayyabak, ya marhaba, ahlan wa sahlan. Ya hayyabak. Allah hayyik, Allah hayyik, Allah hayyik." Sanèka. Jarang, "Kaif halukum?" Dâremma kabhâr bâ'na? Alhamdulillah, sehat. Mon jawaban sehat, nyaman. Lah, mon jawaban pas kè'-sakè' nè dâremma? Kan moro luyu sampèyan sè atanya, sè aghâjâ' bi' kancana. Dâremma kabhâr? Duh, ta' nemmo èrang ko'. Wah, abit engko' sakè' dhâri. Adhu, sakè' bâ'na bâdina. Mandhâr dhuliyâ bâ'na, yâ, mandhâr dhuliyâ. Dhuli apa jiyâ? Dhuli sehat apa dhuli matè jiyâ? Dhuli jiyâ bânnya' artèna, bâghenna mon adu'aaghi. Dhâr dhuliyâ bâ'na, mandhâr dhuliyâ. Nah, dhâddhi ta' ollè orèng Islam nèka, nah, karena bâdâ, napa nyamana, bâdâ dhâbu dhâri Sayyidina Abdullah ibn Abbas, karena ayat nèka umum sifatta, "Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, innallaha kana ala kulli syai'in hasiba." Karena neng nèka ta' èterrangaghi dhâbuna Sayyidina Abdullah bin Abbas, berarti ulu' salam dâ' orèng non-muslim pun ollè. Tapè jumhurul ulama minas salaf wal khalaf, sebagian besar ulama al-khalaf, as-salaf wal khalaf, karena ayat ghellâ' èterrangaghi ghellâ' khusus orèng Islam, laju bânnya' pendukung dhâri hadis-hadis Nabi sè nerrangaghi ta' ollè hokomma mengucapkan, mendahului salam kepada Yahud wan Nasara, maka hokomma haram orèng Islam ulu' salam dâ' orèng non-muslim, baik nèka orèng kafir, saaroba Nasrani otabâ orèng Yahudi, ta' ollè hokomma napa? Ulu' salam. Nah, dan dianjurkan untuk menghindar. Saompamana katemmon bi' orèng kafir, jelas rè orèng kafir, arèya biyasana ulu' salam, menghindar. Soro bhânterrè, sè kèra ta' katemmon. Sè kèra ta' katemmon bi' orèng nèka. Palebbi sempit, ila adyaqihi, sè lebbi sè kèra ta' memberikan kesempatan. Mempersempit ruang kesempatan untuk ulu' salam. Lah terros dâ' remma sikap kita ketika mereka ulu' salam? Nah, nèka khilaf di antara para ulama. Bâdâ sè adhâbu, manabi bâdâ orèng, "Wa innal yahuda idza sallamu," dalam riwayat Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innal yahuda idza sallamu alaikum, idza sallimu alaikum yaqulu ahaduhum, 'Assamu alaikum, faqumu alaika.'" Mon orèng kafir ghellâ' ngoca' ka sampèyan, "Assamu alaikum," sam nèka ma'nana calaka. Mon assalam nèka salamet. Ya, alaikum sanèka tok jawabanna. Saompamana orèng kafir ghellâ' ngoca', "Assalamu alaikum," jawabanna, "Wa alaikum" otabâ "Wa alaika." Coma khilafah antarana bâdâ waw otabâ adâ' waw. Bâdâ sè adhâbu, "Ta' osa waw. Ta' osa waw." Termasuk Al-Imam Hattabi lebih cenderung dâ' ka pendapat Al-Imam Ibn Uyainah, sè beliau mengatakan bahwa ketika menjawab salam daripada, napa nyamana, menjawab salam, Al-Imam Ibn Uyainah meriwayatkan hadis bi ghairil wawi, dengan tanpa waw. Anèka èpendapa'è nèka sependapat dening Al-Imam Hattabi. Beliau adalah ammatul muhadditsin, yarwuna hadza, sedangkan Al-Imam sadhâjâ, Al-Imam Hattabi nèka padâ bhâreng Imam Ibn Uyainah, anèka jhughân meriwayatkan hadis tanpa waw. "Assalamualaikum," orèng kafir, "Assalamualaikum," sampèyan. "Assalamualaikum," alaikum. Ta' osa waw. Anapa ma' ta' osa waw? Sabâb mon waw berarti bâdâ kaitan bi' pertama. "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Dengan menggunakan huruf waw pun berarti sampèyan padâ bi' ajâwâb salam. Karena waw nèka athof otabâ berkaitan kalabân lafat sè sabellunna. Paham oca'an kaulâ, ngghi? Berarti sè lebbi teppa' adalah ta' osa waw. Ta' osa waw. Imam Nawawi dhâbu, qala An-Nawawi, "Itsbatul wawi wa hadzfiha jaizun idza sahhat bihir riwayat." Pendapat Imam Nawawi, ketika bâdâ orèng Yahud, orèng Nasrani ghellâ' olo' salam ka sampèyan, bisa ngangghuy wa alaikum karena jhughân bâdâ riwayat ngangghuy waw. Idza sahhat bihir riwayat. Bâdâ riwayat tanpa waw, wa alaikum, kennèng wa alaikum, kennèng alaikum. Dhâbuna Imam Nawawi. Pendapat Imam Nawawi, diperbolehkan menjawab salam daripada orang kafir dengan menggunakan waw, wa alaikum, atau bi ghairil wawi, tanpa waw, alaikum. Mon orèng sèttong ya wa alaika otabâ alaika. Terus, alasan napa mè' ngangghuy wau nèka ollè? Berarti wau ghellâ' wa alaikum. Wau rè berarti padâ engko' bhâreng bâ'en. Artèna padâ matèya. Karena wau nèka termasuk nuduhaghi al-musyarakah. Sama, al-musyarakah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng kafir, "Oh, assalamualaikum," mandhâr bâ'en salametta. "Wa alaikum," berarti bâ'en mandhâr salametta, berarti musyarakah, padâ salametta. Sedangkan ta' ollè adu'aaghi orèng ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, adu'aaghi salamet. Ta' ollè nu'aaghi salamet dâ' orèng sè syirik, sè napa nyamana nganggep Allah Subhanahu wa Ta'ala andi' ana', andi' ibu, Tuhan ana', Tuhan bapa', ta' ollè. Ta' ollè ngoca' salamet dâ' orèng-orèng nga' nèka. Nah, dhâddhi, mon al-musyarakah nèng ka'dinto sè èkamaksod bânnè masalah wau berarti padâ salametta. Wa alaikum, berarti padâ salametta karena ghellâ' "Assalamualaikum." Èngghi panèka mandhâr bâ'en salametta. Berarti bâdâ wauna. Sè èkamaksod dhâbuna Imam Nawawi, sè èkamaksod wau è ka'dinto, hadits ghellâ' arapa ma' ollè ngangghuy wau, berarti iqtadat bil musyarakah fil maut, padâ matèna. Bâ'en ya matè, engko' matèya. Dhâddhi ollè ngangghuy huruf napa? Wau. Kennèng wa alaikum, kennèng alaikum. Tapè ta' ollè ngabidhi nolo' salam dâ' ka orèng kafir. Tetep nèka hokomma haram. Ketika sampèyan èjâwâb, èsalamèn bi' orèng kafir, jâwâbna, "Alaikum," otabâ "Wa alaikum." Nah, kèng ta' ollè, "Wa alaikumussalam," ta' osa tambâi salam, ta' osa. Dhâr mosat, mon saompamana orèng kafir ternyata bâdâ orèng Islam mah, ghocèngan bi' orèng Islam masalan. Orèng kafir ghocèngan bi' orèng Islam otabâ toju' bi' orèng Islam. Sè asalam orèng kafir. Tapè bânnya' orèng Islam. Maka mon bâdâ orèng kafir aolo' salam, sedangkan nèng perkumpulan atau sè abhâreng bi' orèng kafir ghellâ' orèng Islam, tetep dianjurkan, "Assalamualaikum." Kèng sampèyan aniyat ajâwâb salam, èngghi panèka adu'aaghi dâ' kancana otabâ sè èghocèng ghellâ'. Jhâ' aniyat napa abâles salam dâ' orèng sè Yahudi Nasara ghellâ'. Napa? Karena Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam juga pernah Kanjeng Nabi nèka aolo' salam dâ' orèng, menjawab salam dâ' ka orèng Islam sè apolong bi' orèng kafir. Nah, maka karena fa in khallat at-tariqu 'anil muslimin fala haraja alaih. Maka ketika nèng sèttong jhâlân ghellâ' bercampur antarana Islam bân orèng kafir, fala haraja alaih, maka tadâ' dhusa kaangghuy orèng sè aolo' salam otabâ menjawab salam dâ' ka orèng Islam sè bâdâ orèng kafir ghellâ'. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pernah, napa nyamana, memberikan salam kepada umat Islam, kaum muslimin, saat nèka kèng nèng tengah-tengah kaum muslimin bâdâ orèng kafir, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah aolo' salam, berarti ollè hokomma aolo' salam bân napa menjawab salam ketika orèng kafir sè aolo' salam, otabâ sampèyan sè aolo' salam bâdâ orèng kafir, tapè nèng ka'dinto bâdâ orèng Islam, acampur. Nah, dhâddhi nèka, dâri hadits nèka nuduwaghi jhâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anèka sangat, yata'ammaduna min dzalika li syiddati muhafadzatihim. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menjaga betul tentang agama ini, malè ta' pur-campur. Dhâddhi aghâma rè marè ta', iyâ mon campurra dawet, nyaman. Es oyen, nyaman ècampur. Bherri' dhurin, yâ. Bherri' pandan, bherri'. Lah mon aghâma jhâ' pur-campur. Anèka aturan aghâma. Radikal. Aliran keras, kakè. Wah, la sèndem ra kè jhâ' la radikal malolo. Sè bâdâ kètab rèya. Hadits ko. Iyâ wis aturan aghâma. Parkara kassa assalamualaikum, waalaikum. La kan nyaman korang dâ' remma. Jhâ' la ollè ajâwâb. Kèng ta' osa salam. Ta' ollè adu'aaghi salamet dâ' orèng sè ta' nyembhâ ka Ghustè Allah. Jhâ' ta' abhâjâng ko. Ta' iman yâ du'aaghi salamet. Dâri kamma salamet? Orèng kan ta' tao. La padâ ta' taona. Kèng coma orèng mola ta' iman ka Ghustè Allah, ta' nyembhâ ka Ghustè Allah, ta' kennèng du'aaghi salamet. Nah, dhâddhi è dâlem aghâma nèka bâdâ aturan. Bâdâ aturan. Dhâddhi bâdâ sè ngangghuy wau bhâi diperdebatkan dening ulama. Bâdâ huruf wauna alaikum apa wa alaikum rè la diperdebatkan. Walaupun riwayat kabbhi Jhughân bâdâ riwayat-riwayat sè nerrangaghi ngangghuy waw, bâdâ sè ta' ngangghuy waw. Èngghi termasuk Imam Hattabi, Imam Ibn Uyainah. Ha? Nèka Sayyidina Abdullah ibn Abbas pun memperbolehkan. Karena ayat umum dhâbuna. Tapè sè karena hadits-hadits bânnya' larangan dâri Nabi, bahkan bâdâ waw otabâ adâ' wawna nèka pun diperdebatkan di kalangan para ulama, karena mon bâdâ wawna berarti nèmpèl dâ'-adâ', padâ adu'aaghi, bi' adu'aaghi salamet mon ngangghuy waw. Karena riwayat jhughân bâdâ hadits, "Idza sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum." Ketika ahlul kitab, yakni orèng-orèng Nasrani, aolo' salam dâ' bâ'ân, dâ' remma, jawab, "Wa alaikum," berarti ngangghuy waw. Neng hadits laèn, neng riwayat Imam Ibn Uyainah ta' ngangghuy waw. Dan nèka bânnya' sebagian para ulama sè cenderung dâ' ka tanpa waw, alaikum, cokop. Ta' osa waw, wa alaikum. Nah, adapun mon padâ Islam mah, wah, nèka sangat-sangat dianjurkan untuk sering-sering aolo' salam. Aolo' salam. Lah nèka, biyasana hokom wajib anèka bisa makala hokom sunnah. Dimma bhâi la, pasa sunnah èpakala bi' pasa wajib. Solat sunnah kala bhâreng solat wajib. Sodako sunnah kala bhâreng ghânjhârânna sodako wajib. Dhâddhi bhâreng wajib mestè mennang. Mestè lebbi bânnya' ghânjhârânna. Kecuali sunnah ghânèka bisa makala bhâreng wajib. Anè. Dimma-dimma kalakowan sunnah mestè èpakala bi' bhâreng wajib, artèna rajâ'ân ghânjhârânna sè wajib. Apapun bentuk ibadana, pasa, solat, sedekah, haji bi' umroh, ya rajâ'ân umroh, rajâ'ân haji, karena umroh sunnah. Sodako bi' zakat, ya wajibân zakat, karena sodako hokomma sunnah. Solat Jum'at, solat qabliyatal Jum'at, otabâ ba'diyatal Jum'at, orèng ghellâ' napa nyamana kemma, ya tantona rajâ'ân sè Jum'at tènèmbhâng solat sunnah ghellâ'. Ghi termasuk nèka. Kecuali nèka, sunnah bisa nyalèp bhâreng sè wajib. Apa? Olo' salam rèya. Olo' salam hokomma sunnah, ajâwâb salam hokomma wajib. Coma, walaupun sunnah, ghânjhârânna rajâ'ân sè sunnah. Walaupun sunnah, rajâ'ân ghânjhârânna sunnah. Anapa? Sebab ngabitin salam nèka berat, Pak. Mon ajâwâb salam ghâmpang. Ngabitin salam nèka berat. Sehingga orèng sè ngabitin salam walaupun hokomma sunnah, ajâwâb salam nèka hokomma wajib, tettep rajâ'ân ghânjhârânna sè aolo' tengngerrè. Sunnah ta' bisa makala bhâreng sè wajib. Wajib ta' bisa dikalahkan oleh sunnah, kecuali bab salam. Karena orèng sè ngabitin olo' salam nèka berat. Dalam hadits Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir." Orang yang mendahului dengan salam, berarti orang tadi itu bari'un, bebas, lepas, minal kibir, daripada sifat kesombongan. Mon ghi' bâdâ sifat sombong, ya ta' maso' sowarghâ. Mon ghi' bâdâ sifat sombong, ta' bhâkal maso' sowarghâ. Ustad, saompama. Ta' lem olo' salam kadho, oh, sorry. Morèd rèya. Engko' ustad naraka. Kèyaè saompama, wah, alumni rèya, marè mondhuk è bungko engko' sè molang, arè bân sobbhu ngajhi rèya. Ta' pantes mon engko' gengsi, jaim, jaga image. Bâ'en sè pantes. Dâ' remma, wah, parcoma ngajhi sobbhu jâ la, naraka ghi' naraka. Al-badi'u bis salam bari'un minal kibir, orèng sè ngabitin olo' salam berarti tadhi' sifat, artèna mon ta' ghellem ngabitin salam, berarti orèng nèka andi' sifat sombong. Mon la bâdâ sifat sombong, ta' maso' sowarghâ. La yadkhulul jannah man kana fi qalbih mithqalu dzarrah min kibir, ta' bhâkal maso' sowarghâ orèng è dâlem atèna orèng nèka mon ghi' bâdâ saberrâ'ân bilis podhâk, mon ghi' bâdâ sifat sombong. Marghâna ana' bâlâjhârèn, "Assalamualaikum," maso' bungko, "Assalamualaikum," kalowar bungko, "Assalamualaikum," katemmowan ghuru, "Assalamualaikum." Penting, satèya enjâ', èbelèyèr ghuruna. Wang, wang. Bilân tang ghuru satèya bânnè, èbelèyèr ghuruna la. Èberri' okos malolo. Nah, dhâddhi, Nèka napa aturan è dâlem masalah olo' salam. Sè manjheng soro olo' salam dâ' sè toju'. Sè ajhâlân otabâ sè manjheng soro olo' salam dâ' sè toju', sè sakonè' soro olo' salam dâ' sè lebbi bânnya'. Karna sopajâ ollè bâdâ orèng bânnya', malè sampèyan ollè duwâna orèng bânnya', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mala sabâgiyân dâri orèng-orèng sè soleh, anèka entar ka pasar, ju'-toju' neng pasar, neng kalabângan pasar. La juwâlân, wala bisnis, wala napa. Entar ka pasar apa parlona? Coma terro olo' salam ka orèng. Bâdâ orèng maso', "Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum." Karna ghun sampèyan ta' onèng dâri duwâna orèng rè kemma sè ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Waalaikumsalam, waalaikumsalam, waalaikumsalam." Mandhâr bâ'na salamet, mandhâr bâ'na salamet, mandhâr bâ'na. Coma parlona rèya. Ah, marèna sè nèka jhâjhâl è Wonorejo otabâ è Sidogiri neng kalabângan pasar. Toju' sampèyan, "Assalamualaikum," mola lesso molè nèka. Nah, nèka napa tentang olo' salam. Bâdâ ghi' neng Al-Qur'an. Tentang olo' salam. Mon sampèyan matamoy, dâremma, olo' salam. Mon kèra ta' ajâwâb, empon ta' osa sendhemmi. "Assalamualaikum," ta' ajâwâb. "Assalamualaikum," ta' ajâwâb. "Assalamualaikum," ta' ajâwâb. Wis neng-neng. Sapana orèng nyendhemmin dâri lobâng otabâ dâri tempat konci otabâ lobâng kènè' untuk nyarè orèng sè andi' compo' ghellâ' engko' olo' salam tello kalè ma' ta' èjâwâb. Èsendhemmi. Nèka halal matana congkè', Pak. Dhâddhi mon bâdâ orèng nyendhemmi matana katela'an, anu, congkè' dâri dâlem, jhâ' ngalla'aghi jhujhin. Bâdâ iyâ. Ollè jâ halal matana orèng nga' jiyâ. Ta' apa-apa. Berarti ta' ollè, bilâ pon la sampèyan olo' salam, terros sè andi' compo' ghellâ' ta' ajâwâb, èngghi pon soro molè. Dâgghi' dâteng polè. Ta' osa maksa. Molo lèbât dâpor, lèbât cendhèla. "Gus! Gus, mèrina apa bâ'na mè' hajâ? Cè' maksa orèng ladung-tèdung dâ' ghi' paksa soro jâgâ." Nah, dhâddhi mon matamoy, ghi' nga' nèka carana. Olo' salam, pateppa'. Parkara ta' ajâwâb ghi empon, berarti orèng istirahat, otabâ sakè', otabâ ta' kenceng sè katemmona bi' sampèyan. Sanèka, karena mungkin bâdâ urusan apa, kabhuru. Ghi empon, jhâ' maksa. Oh, salam. Dhâddhi nèka jhughân, napa nyamana, ta' kennèng ghâbây alasan kaangghuy dât-ngodâdhân, Pak. Jawab salam hokomma wajib. Jawab salam dengan nabi, olo' salam dengan nabi nè. "Assalamualaikum." Bâ ta' jawab, wajib hokomma lo. Wah, politik. Ding nyaot, "Alhamdulillah, nyaot deh." Jhâ' ghântè, "Selamat pagi, selamat siang, selamat malam, assalamualaikum." Parkara sampèyan selamat, silakan. Kèng assalamualaikum rè pakadâ', jhâ' halo kadâ'. Mon bisa, mon sampèyan narèma telpon, halo, jhâ' halo, "Assalamualaikum, waalaikum." Dâgghi' mon la ghâ'-megghâ', "Halo, halo," ta' apa-apa. Halo nè dâri heluluya. Heluluya nèka anona orèng Kristen biyasana. Heluluya, heluluya, èsingkat helu. Helu. Dhâddhi, sabâgiyân ghuru dân kaulâ manabi ètelpon, ta' pernah rassana halo. Mesthè, "Assalamualaikum," otabâ, "Marhaba. Marhaba. Assalamualaikum. Ya marhaba." Ta' pernah rassa helu. Mungkin li syiddati muhafadhatihim, karena beliau betul-betul menjaga. Jhâ' sampè' abur-cambur, ya. Aro urusan agama, urusan atatangghâ bagus. Bisnis silahkan, bertemu pun tak masalah. Mon bâdâ sè matè, entarè nyalabet. Mon sakè', sandhâ', karè sè nèka tok. Bahkan sampèyan entar ka kobhurrâ cè'na Belawi, ora ta' apa-apa. Kèng jhâ' maca Fatihah, tèmpak pattokanna. Tompes bâ'na, tompes, matè bâ'na, matè bâ'na, matè bâdâ iyâ. Bâ'na rèya sè bânnya' pabrikna, bâdâ iyâ. Ta' masalah entar, coma entara bânnè dalam rangka adu'aaghi kèng nèmpak pattokanna. Sampèyan malè bisa ngala' conto, bâ'na rèya bilân sè bânnya' pabrikna, bânnya' tokona nyo, bâdâ iyâ dâ' si nyo jâ. Jhâ' matè bâ'na nyo, sè tè nyo nè, sè rakakè nyo, engko' iyâ matèyaghi iyâ nyo, kejjhâ'aghi nyo, dâ' iyâ. Nah, dhâddhi ta' kennèng ghâbây alasan, wah, hokomma wajib. Bahkan, kaangghuy orèng nè'-binè', walaupun wajib, tetapi menimbulkan fitnah, jâwâbbhâ salam, ya ta' osa salam. Ta' osa yobâ. Apa polè yobâ? Sampurasun, rampes. Waduh, tamba. Islami bhâi la, ta' osa dus-todus. Sampèyan mon ketemon kètto' lo' salam, ketemon kancana ta' lo' salam, apèsowan kadhâ', dâ' matè. Wah. Durung-durung la apèsowan kadhâ'. Cuk, dâ' ma', cuk. Assalamualaikum, rapa? Mon ketemon ustad tadâ', assalamualaikum. Assalamualaikum. Hajâ Islami dâ' iyâ mon ketemon kèyaè. Ketemon kancana, tek. Palang. Nah, nèka, nah, ma yata'allaqu bis salam, napa sè berkaitan kalabân olo' salam. Dhâddhi, sampèyan ta' ollè olo' salam, tetapi mon sampèyan èjâwâb salam, kennèng alaikum otabâ wa alaikum. Nah, mon saompamana orèng kafir ngoca', "Assamu alaikum," ya, wa alaikum sanèka bhâi pon cokop. Assam nèka berarti celaka. Assam, mon assalam nèka selamat, mon assam, anèka celaka. Bân ghi' ta' ollè sampèyan assalamualaikum, assam dâ' orèng kafir, assalamualaikum, ta' osa. Ta' osa ngabiti kok. La tabda'u bil yahud wan nasara bis salam. La tabda'u al yahud wan nasara bis salam. Mon sampèyan asalè penna otabâ sè kèra tako' ketemon, menghindar bhâi la. Sebagaimana sampèyan menghindar dâri mosona, sampèyan andi' moso, sampèyan ta' terro ketemon, ya menghindar bhâi. Sapanèka jhughân ketemon orèng Yahud, ketemon orèng Nasara, sopajâ napa? Nah, fattaruhu ila adyaqih, maka nyarè jhâlân-jhâlân sè kèra mempersempit sopajâ ta' ketemon, ta' salèpan. Nah, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقراباتنا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي فعلا كرما وارزق الكل. علماء نحظى بالخير ونوفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا قبل أن تأتينا. أكرم من ستر وصلاة الله والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا فحسبنا الله. إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب الفاتحة إلى حضرة حبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين.